Horlamanın çözümü. Öncelikle uyku esnasında gerçekleşen horlama dediğimiz garip seslerin oluşum nedeni nedir? Horlama, uyku esnasında burundan nefes alamayıp ağızdan nefes alırken üst solunum yolunun desteksiz dokularını titreterek ses çıkarması durumudur. Horlamanın çözümü burundan nefes almayı sağlamaktır. Genel olarak horlamaya neden olabilecek olan durumlar şunlardır. Burunda et olması durumunda, uyku pozisyonunda burundan düzgün nefes alınamaması, kilo fazlalığı, alkol, sigara gibi alışkanlıklar, yanlış uyku pozisyonu sırt üstü yatmak gibi. Hiçbir hastalığı bulunmayan kişilerde horlamanın nedeni genellikle sırt üstü yatmaktır. Uyku esnasında burundan rahat nefes alabilmek için sünnet olduğu üzere sağ tarafına yatmak kesin bir sonuç verebilir. Aynı şekilde sünnet olduğu üzere yatmadan önce abdest almak, burundaki nefesi engelleyici pislikleri çıkardığı için çözüm yolu olabilir. Bu iki sünneti hayatımıza geçirip uyguladığımız takdirde hala horlamamız devam ediyorsa bir kulak burun boğaz doktoruna gidilmelidir. Hava yolunda tıkanıklık varsa nedeni çözüldüğünde horlama da çözülecektir. Örneğin burun etinin cerrahi müdahale ile alınması ile horlama sorunu ortadan kalkan birçok kişi vardır. Daha çok bilinçlendirmek adına bu videoyu paylaşabilirsiniz.